Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baiti wa awliyaihi ajmain, summa ila ruh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, summa ila ruh Syekh Muhammad Semman Al-Madani, summa ila ruh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, summa ila ruh Syekh Guru Ghani Abdul Ghani Martapura, walil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, awliya'i wa syuhada'i wa salihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sambungannya pulang semalam, Bula, muqalah ke-22, ada yang mengatakan, "Man kana bit ta'ati indallahi qariban, kana bainan nasi qariban." Artinya, Bula, barang siapa yang taat kepada Allah dekat, niscaya dia merasa asing di antara daripada manusia. Maksud asing apa, Bu? Ya tadi bila kita, Bula, pina paibadah, pina bagus, urang kada tapi mangawani. Cuma nang banyak mangawani kita, Bula, urang nang bagus-bagus jua. Bilanya nang kada tapi bagus lawan nang bagus kada mau bakawan, Bu, pasti urang nang bakawan tu urang nang bagus-bagus sama. Kaya paibadah sama paibadah, amun nang paibadah lawan nang kada, ya nang bahualan. Ada jua, Bula, pina bakarudung, pina paalimnya aja. Bilanya kada bakarudung, ya nang jurang bau naraka tu jua. Nah, itu mah bentuk kaya malawan, Bula. Nah, di situ. Jadi kadang-kadang, Bula, pas sama bila nang bagus, kebanyakannya bagus jua. Sama juduh kebanyakan itu jua, Bula, bila nang bagus-bagus, nang baparak pina baik itu, sadang-sadang aja jua. Tapi bilanya pina wangal, nang datang pina wangal jua. Kenapa, Bu? Allah nang maandaki daripada juduh tu, bukan manusia. Mun kahandak kita ngapa, Bu? Juduh kita jadi kawa urang kaya, urang nang bagus-bagus. Nah, pulang bagus kelakuannya. Lawan mama pian bagus, lawan mintuha bagus kahandak kita. Tapi Allah bakahandak kadang-kadang lain. Jadi di situ kebanyakannya, Bula, bila urang bagus-bagus, juduhnya nang bagus-bagus jua. Bila urang nang kurang bagus, ya jua juduhnya kebanyakannya nang kada tapi bagus jua. Arti bagusnya apa, Bu? Kada mau mengerjakan maksiat. Kadang-kadang inya bagus haja, taat haja, Allah nang maandaki juduh tadi. Sama kadang-kadang kaya kita, amun aku jua kada maambil bini, nang kaya si anu tu pina malasat kaya itu, ujar inya. Tapi amun sudah juduhnya, tetap inya maambil bini. Kalau bini-bini tu jua, Bula, mun aku jua kada hakun belaki si anu ngitu pina mahirang belalu. Tapi amun sudah juduhnya mau ha inya. Iya tadi, Bula, ngaran juduh ni sudah Allah nang, makanya kita berdoanya tu lawan Allah, ya Allah, beri kami juduh nang bagus. Nah, beri kami juduh nang bagus, mudah-mudahan baik lawan kami, lawan keluarga, keluarganya, keluarga, Bula. Kadang-kadang tu minantu ni lawan mintuha pina wani, bisa kalo kadang-kadang, Bu, kada nyaman jua buat kita mendangar. Wani pang, betul bilang kada kawa anu sedikit aturannya, Mintuha dihormati, dimuliakan itu sama lawan kaya kawitan. Nah, jadi mintuha itu pula sama kaya kawitan. Nah, jadi kawitan itu bes bukan kaya, ya kawitan, kawitan kita dalam dunia ini mintuha. Nang pertama dulu siapa kawitan kita, Bu? Ya paguruan dulu bula. Nang kedua mama bujur, abah bujur, mama mintuha, abah mintuha. Jadi bu, kita di sini paguruan kita tuh, kawitan kita tuh lima. Nang pertama dulu paguruan kita tuh kawitan. Nang kedua ngapa, Bu? Abah mama bujur, abah bujur, mama mintuha, abah mintuha kita itu adalah kawitan kita dalam, makanya lawan mintuha tuh, Bu, tagatuk aja kada batalnya mintuha. Kenapa? Kada kawa kawin. Oh, mintuha tagatuk kada batal bula. Man kana bitaati indallah qariban kana bainan nasi ghariban. Barang siapa yang taat kepada Allah dengan dekat, niscaya dia merasa asing di antara manusia. Yakni barang siapa merasa senang menyibukkan dirinya untuk taat kepada Allah, niscaya akan merasa asing daripada manusia. Arti asing itu apa, Bu? Ya, kawan kada tapi ada. Dasar bujur bula, aku kada mangawani aja, timbul bakupiah ha. Nang kaya itu, saikung jua aku jua kada mambawa ikam bakurudung ha, manuha balalu, jar saikung han buah. Ada kita bula itu menutupi daripada aurat. Itu ya kadang-kadang, Bu. Bila, Bu, pina urang nah pina rambut dibunding saikung. Nah, saikung bakarudung pina sumbang. Sumbang kalau bula, sama nang saikung, Bu, bakupiah. Nah, di higanya durang diribunding, sumbang jua. Amun bakarudung lawan kada bakupiah, kada papa, sesuai aja. Kenapa, Bu? Nya kupiah tu sunat haja. Tapi amun karudung, hukumnya wajib bagi perempuan bila sudah keluar daripada rumah. Makanya bila wajib tu gugurnya takadusa. Sumbang kalau, Bu, lakiannya, Bu, kupiahnya kupiah hirang. Bininya diribunding lalu berdua, siapa aja dulu laki bini itu, lu sumbang ai. Amun lakiannya kada bakupiah, biniannya bakarudung, kada papa, masih bagus. Kenapa? Makanya bula agama tuh maatur sudah bagus. Kadang-kadang kita nang bisa maubah-ubah. Kita nang maubah-ubah, Bu. Kita nang maubah-ubah. Kadang-kadang kita nang bisa maubah-ubah. Jadi, yakni barang siapa yang merasa senang menyibukkan dirinya untuk taat kepada Allah, niscaya akan merasa asing daripada, asing itu ngapa bula? Kalau pengertian asing, ya tadi kada tapi dikawani urang. Urang pina bakumpul, aku aja baugah aja, aku supan dianya bakarudung, aku ada, mana adanya supan bula. Ya tadi kada mambawa. Pan jar bakarudung ha. Urang aja kada bakarudungan, ya nang kaya melihat orkes kada bakarudungan urang tu. Kita bakarudung sumbang pula, melihat orkes umpamanya bakupiah sumbang jua, Bu. Baucuknya tu ya kaya amun kita urang bakupiah ya ke majelis taklim, urang bakarudung ke bagus-bagusan ke saruan, ke majelis taklim. Cuma amun kaya laki-laki ni bilang kada bakupiah kada papa. Artinya sunnah aja, Bu. Sembahyang aja kada papa, kada apa. Cuma hati-hati pang, rambut pang bula jangan takaluar. Atau apa, kalau pina tatutup dahi. Aturannya itu bagusnya baibadah sembahyang bakupiah. Kenapa, Bu? Artinya adab. Makanya adab itu pula menjadikan ibadah jua kepada kita, beadab si anu ya. Lalu orang hati jadi senang, jadi ibadah. Dan lagi pula mukalah nang ke-23 pulang ada yang mengatakan karamatat taati dalilul ma'rifati kamanal hukmati jismi dalilul hayati. Gerak seseorang berbuat taat itu adalah tanda-tandanya hidup. Nah, Bu, jadi urang pina bergerak tuh tandanya hidup. Bila urang kada bergerak pang, Bu, mati. Justru bujur bula. Ada ya kada gerak lagi, cuma aja utup, berarti hidup masih. Jangan dikirimi dulu, Bu. Kirimiakan ja hadiah itu Fatihah kah. Urang handak mampus sudah. Jangan dulu bula, sudah mati hanyar bakirim. Artinya lagi hidup tuh amun kawa ya di apa, Bu, dijikirakan aja di talinganya. Sakiranya kawa mengucap dua kalimah syahadat. Boleh kan bajisin, Bu? Boleh, boleh bajisin sekira rohnya keluar dengan mudah. Han, gitu bula. Karamatat taati dalil ma'rifati kama anal harakatal jismi dalil hayati. Artinya, Bu, Gerak seseorang berbuat taat itu adalah tanda-tandanya makrifat. Arti makrifat itu bula pengenalan. Jadi pian amun kita kenal kepada manusia apa, Bu? Ya tahu di ngaran. Kenal kepada Allah, tahu lawan ciptaan-ciptaannya. Tahu lawan ciptaan siapa nang memberi rezeki, Bu? Allah. Kakanakan gin tahu bula siapa nang memberi rezeki, mama, ujar kakanakan. Inya kada bakal, masih kada bedosa. Ada kita bula, ipin kada anum, manusia jua, nah itu bedosa. Kenapa masih kada percaya? Aturannya siapa nang memberi rezeki, Bu? Ya Allah, nang mahidupakan Allah. Nang makanya memberikan hujan ngitu Allah bula. Nang mangaringakan ngitu pun Allah. Makanya kita pinta lawan orang nang hidup, ya Allah. Makanya kadang-kadang bula orang banjir kita kan marasa aja bula kada kawa kita berdoa mudah-mudahan lakas surut. Sekira salamatan berataan. Dintu bula sekira lakas surut, mudah-mudahan salamatan berataan. Amin ya rabbal alamin. Karamatu taati dalil ma'rifati kama anna harakatil jismi dalil hayati. Artinya, Bu, gerak seseorang berbuat taat itu adalah tanda-tanda makrifat kepada Allah, seperti geraknya jasad itu tanda-tandanya hidup. Jasad itu apa, Bu? Ya, nang jalan kutub-kutub, Bu. Anu ja, sanu ja, kada sing suaraan lagi. Kena aja kayak patung, cuma aja kutubnya ada. Berarti jangan dipatak bula hidup lah, tapatak orang hidup kena. Nah, berarti masih hidup. Sama kayak orang patuk ular itu jua bula, pina kada bergerak-gerak, cuma orang masih hidup. Ada nang hidup, ada nang sudah meninggal. Nah, itu bula kada kawa. Gerak seseorang berbuat taat itu adalah tanda-tandanya makrifat kepada Allah, seperti gerak jasad itu jika seperti gerak jasad itu tanda-tandanya orang hidup. Sama pian ini, Bu, bergerak-gerak berarti hidup. Nah, amun pian kada bergerak-gerak, cuma, Bu, amun roh sudah keluar, kada kawa pian duduk, pasti rabah. Ya, kalau udah kawa duduk bula pasti rabah. Ada orang rohnya keluar walaupun pian mandi 10 kali sana kada jebuk-jebuk, roh ada. Tapi amun bula rohnya keluar walaupun kada mandi, rabah. Kenapa rabah, Bu? Roh sudah keluar. Bila roh sudah keluar daripada, iya nang bilang tarabah, tabujur bula, artinya menghadap Sang Halik si Pencipta ialah Allah. Yakni jika seseorang taat kepada Allah Ta'ala, itu merupakan tanda-tanda kemakrifatan kepada Allah Ta'ala. Apabila lebih besar taatnya kepada Allah, maka lebih besar pula makrifatnya kepadanya. Jadi bila orang tu taat lebih besar pula makrifatnya besar jua. Arti taatnya tu, Bu, bila kada beribadah kada nyaman, tu taat ngarannya, Bu, menjunjung perintah Allah. Bila Allah suruh, inya kada ada lagi mambangkang, dikerjakannya kada kawa nang sunatnya ya nang wajibnya. Kita kada kawa bula-bula aku jua kawa nang sunatnya ujar pian, kadang-kadang hati berat. Jadi amunnya kada kawa kita akui bula aku kada tapi mampu ya Allah, aku nang wajibnya dulu. Tapi bila kita mampu, kawa bula gerak-gerak kita, ya termasuk tambahi jua nang sunah-sunah sekira amalan ibadah kita. Yakni jika seseorang, Bu, seseorang tu pula seperti kaya manusia. Yakni jika seseorang taat kepada Allah Ta'ala, itu merupakan tanda-tanda kemakrifatannya kepada Allah. Apabila lebih besar ketaatannya, maka lebih besar pula kemakrifatannya. Hal ini karena perbuatan yang jahir merupakan perbuatan batin. Kebanyakannya pula orang hendak beribadah itu hati tu dulu. Hati tu batin. Bila hati kada mau, kada mau beribadah. Sama pian ka pasar itu jua, handak ke pasar jua, hatinya handak. Tapi mun hati kada handak, walaupun pian tunjul aku jua handak ke pasar, ngapang ditukar. Amun hati handak, bikin nukar macam-macam. Ada nang ditukar pula. Hati tadi, nya hati ini pula kontaknya tu lawan Allah. Urang baibadah kontaknya lawan Allah. Ibadah kita ini kada mambari bakas kecuali Allah nang maatur, artinya memperbuatnya, nang maringanakan daripada ibadah-ibadah kita pula.